Oh, jadi itu nanti makasih otomatis pajak tuh. Kan jadi topeng saja dinyo reformasi janya udah tuh nyo. Indak yo bana tu Roy. Gara udah sejo tu nyo. Picayo lah Roy. Harimau kalau mengaum indak menangkok doh. Harimau na mangaun tuh nan babayo. Alun manangko inyo lah ya orang lah takui dulu. Iyo itu Roy. Kini nan diam dicari orang. Kalau diamnya anak-anak kucing dapur, bah. Apa anak kucing dapur tu Tembaro? Lebih baik. Yo mencak. Kalau sedang ada orang diletakkan mana dendeng lambuk di mukonyo habis selengah sejo tu nyo. Bokok telenga orang. Jangan kan dendeng lambuk. Jo kapalo ikan asin di santung. Dasar son baru. Kalau nang kakala pantang bana di nyo tu. Siapa lu orang nak namu kalah di mentiko kini ko. Darau saja nak namu orang tu. Asalai kemanang mentikoi. Kalau para lu main karek kayu. Si kuik suuk, si kuik kida, si pak belakang. Biasa kini, nam para lu manang. Entah kok indak baik tu kini menan. Kalau lah mau tajus Tembaro ko, ayo bisa hilang stresnya. Apalagi kalau lah mau ndak masuk. Alayo. Dek lama ota dari tadi yang ndak tekan bagai bertanya ke menan. Apa tu? Oh, kama saja menan. Lah 2 minggu di kampung tapi hilang saja. Nampak sehari yang sudah tu hilang pula. Oh, anu Tembaro. Kapatang ko balik di pesisir. Pai ke Darmasraya boh. Kama tu menan? Menyabui saja nak dapat nama tu. Keluar negari. Keluar negari kama pula Tembaro. Itu ke Kabupaten Darmasraya dan pacahan dari Solunto Sijunjuang tu. Oh, ke Sungai Dare. Abang kok elit kan pula menan namanya tu. Kalau di Jakarta kali deres namanya. Indak elit kan bagai itu dah Tembaro. Memang Kabupaten Darmasraya namanya. Apa tu nama saya tu menan? Waktu ambo batanyo di sinan, lucu pula tu ceritanya. Tapi beko lah ambo ceritakan. Kok kawadaun labi pula kok. Sambuang aja tetalu cek dulu Tembaro. Ayo tu menan. Batambah lama otak, batambah laku kali si Roy. Muncak apa kau? Kok lain ndak malu, tambah iya saja lah kopi pahit tu. Kok indak bajak kariangkan saja lah. Abuekkan saja lah tetalu sekali Tembaro. Ande, batuka selera muncak, tapi memonceng. Apa? Tembaro kata kada piti den. Lapo kok jadi sisinya bisa den bali. Abara jua. Ndak betul Roy. Agak angin udara mah. Sementara Tembaro buat tetalu kok bernyanyi Roy cek lagi dulu banyak. Aman tu mah ada menan. Ayo nyanyi lah cek lagi dulu. Kini Roy kebaca cerita cik. Cerita kok kisah Sultan Marojuo. Lucu pula ceritanya. Ada ngakan ya. Oi kawan dang